egameni likaJesu manje naphakathi. Sibonge kakhulu uNkulunkulu wethu nolebandla. Sibonge kakhulu Jehova wethu ophilayo. uNkulunkulu wethu ugcwele Baba, ugcwele ngcwele. Baba nakulesikhathi isikhathi selivu lakho uNkulunkulu wethu onemandla. Lithi livu lakho lonendlebe tokufa. Akeve lokho okukhulunywa ngosilamuhla. Baba siyathandaza egameni likaJesu. Lithi livu lakho uNkulunkulu wethu lonemusa siwelele ngaphesheya. Awukaze kosukhulume ukuthi olwandle kukhonani. Baba siyathandaza ekuseni uNkulunkulu wethu. Baba libandla lakho leli Jehova. Libandla lakho uNkulunkulu wethu loqwele. Libandla lakho Baba wethu abantu bakho. Baba wethu longwele silungisise Nkosi. Baba wethu lonemandla tsalo wehla. Baba isilakho Nkosi lehlele kulona loyo. Baba wethu lonemandla silungisise Baba. Baba tinhlityo tethu ngoyogwele. Khuluma Baba nasekuseni yasemini. Khuluma Baba kubantwana bakho. Baba wethu longwele. Ngoba Nkosi Jesu umele siwele Nkosi. Umele Baba siwele lesheya. Umele Jehova siwele. Noma kuvuke iphepha livuvumu. Kodwa Baba silindele lesheya. Baba siyathandaza ngoyogwele. Khuluma Baba nasemini. Khuluma ngoyogwele. Silibandla lakho silalele. Egameni nasegazini lakho Baba. Lenemandla kuze bephakade naphakade nami. Hallelujah.
Jesu. Haleluya. Siyafisa ukuthi uma kuhlwitha ibandla ningasayi. Haleluya. Sifakazela ukuthi kuya Jesu masinyane. Uma lihlwitha ibandla singasayi. Yini into bazalwane ufika siyithandaze emhlabeni ukuthi nalisuka ibandla emhlabeni ungasayi. Haleluya bazalwane. Haleluya. Makankabinde sibonga bazalwane. Ngimbabe ngimvana kaNkulunkulu. Haleluya. Ngikholwa kuJesu. Wangisitha Jesu wanglamulela. Lamulela impilo yami ihlakahlangene lamulela iphila manyaka. Haleluya bazalwane. Bathi Jesu unemusa wangihawukela. Haleluya. Ngiyacela bazalwane namhla emini sekuseni. Haleluya. Simavini eBhayibhelini lethu 1 Samuel chapter 7. 1 Samuel chapter 7. Ngicela sifunzeni as from verse 6 siyogcina 12. Hallelujah. Verse Samuel chapter 7. Oh, 1 Samuel chapter 7, verse 6 up until 12. Hallelujah. Jesus. Then sifunze Matthew 5. Leave us the Lord for 8. Hallelujah. Hallelujah. Ubusisiwe. Simakathe uside kwazi ngoba manje. Hallelujah. Simakathe usiside kwazi ngoba manje. Matthew
Hothela umoya. Ubusisiwe inhliziyo yabo lehlobile. Banesithembiso lesingasoze savinjwa ngumuntu. Sithembiso sakhona ukuthi batambona umuntu. Wayebambona uNkulunkulu ngoba inhliziyo yabo ihlantekile. Hallelujah. Hallelujah. Bakhona labatambona uNkulunkulu basahamba ngetinyawo. Ngoba inhliziyo yabo ihlantekile. Bakhona labatambona uNkulunkulu sebamale ezilokhu inhliziyo yabo ihlantekile. Lithi leBhayibheli wakhona umphongolo kaNkulunkulu lobenza kuphunji. Lithi wakhunjwa for 20 years. Ungekho then ma-Israyeli ahlalela kuthuthumala every day. Akhathalelile ukuthi uNkulunkulu wethu akasekho kithi. uNkulunkulu wethu noma singathalaza asasifa ngoba umphongolo wakhe awusekho kithi. Akathi ukuthi yini elahlukile uma kwaNkulunkulu, but it's been long kusukile. Hallelujah. Kodwa yini into ofuna uyenze ukuze umbone uNkulunkulu kuthi inhliziyo yakho mayihlangene. Hallelujah. Lithi ma-Israyeli akhala every day akhabelela Samuel njenge-leader yama-Israyeli. Hallelujah. Every day bamkhalela bathi mawusikhalele kuNkulunkulu, mawusikhalele kuNkulunkulu, ngoba siyezwa ukuthi khona lokungekho phakathi kwethu naNkulunkulu lokungahambi kahle. Hallelujah. Ngathi khona naloyo besabona wamtshela ukuthi ihlambululeni uNkulunkulu, ngoba lokushona ukuthi nina nimhlubukile uNkulunkulu, nina nimonile uNkulunkulu. Ngakho behambani uNkulunkulu nithi hlambuluke. Lithi ma-Israyeli evatiso enanjalo lithi baya uNkulunkulu. Lithi bekukhona umfanti mbe siqotsha. Hallelujah. Lebenze kukhiwa khona manje, bathi bona lelo nanga bangena bakhipha onke manje bawachithela ngaphandle. Hallelujah bazalwane. And the very same day bawakhiphela ngaphandle namanje lokushona ukuthi kube bede lona thawa ngoba thina simonile uNkulunkulu. Hallelujah bazalwane. Kodwa wena unatha kanjani kanti umonile uNkulunkulu? Lithi bawakhala manje bawakhipha bawachitha, bawakhela manje bawachitha, bawakhe bawachitha. This is the very same day. Lithi baya emthandazweni ngilona naloyo wangahlukuli ngoba bafuna ukumbona uNkulunkulu. Hallelujah bazalwane. Ngilona naloyo ufuna ukulungisa inhliziyo yakhe ngoba ufuna ukubona uNkulunkulu. Lithi basika bathi basilile. Lithi bafika endlebeni tabo kuthi amafilisti ayethatha uhlasela, ngoba amafilisti nawo besekavile kuthi endaweni yaseMizpa kukhona ama-Israyeli sekahlangene khona. Hallelujah. Lithi lamemva ukuthi amafilisti ayetha, lithi bathuthumela bafikela kaSawuli kuthi saze safa singakahlangani naNkulunkulu, saze safa singakabiselani naNkulunkulu. Lokushona ukuthi uma singafa singakabisani naNkulunkulu, ngangale bebe simbone.
ngesikhathi bakhala lithi lamemba ukuthi bayizwela wasekaduzane sekahlasela lithi le time someone afuna kusuma athi naye wathi lungiselela for impi lithi bamnenga bathi wena ungastophi qhubeka emthandazweni uzilusela kuNkulunkulu. Somajele naso sithi uqinwa yini wena waze kwaba ngesikhathi yini legcina wena kuze kube kulesi sikhathi ngoba bakhona abantu labagcine mama ukuthi nemngane ohleba naye esondweni akagcina lento lekumele igcine abantu emhlaleni wenkosi. Kunebantu labagcine ihlebo enkosi abakadima kulento legcina abantu wathola uqinwe ngoba nasemjoleni kunento legcina abantu emjolweni kuze angawuyekeli umjolo kumgcinile vela bale bahlebako nabo kunento lebagcinile. Haleluya. Lithi uNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu onemandla. Lithi ngesikhathi amaFilisti approach ukuthi sekafikile ukuthi attack. Attack ngesikhathi lezinhlongo. Sikhathi la uNkulunkulu sekemva khona. Sikhathi la abantu bonke sebahlambulule inhliziyo yabo. UNkulunkulu sefuna ivete khona. Wahlasela bonke Sathane. Hlaselela uNkulunkulu wethu sekafuna phethe. Wabelo Sathibona. Hlaselela ngesikhathi lezinhlongo. Ngoba uNkulunkulu wethu sofuna phethe. Hallelujah. Jesus. Aphendula Jehova. Akazanafika uNkulunkulu njengejwayeleka lithi wafika ngemvumo lomkhulu wasina afika uNkulunkulu wonke amaFilisti understand ukuthi sowukhona uNkulunkulu wabo ngoba bendani uNkulunkulu wabo sekakhona ngoba bendani uNkulunkulu wabo sekakhona. But he didn't go to front of me. Kona uJesu Ubusisiwe Hey,
celebrate Sathane. We celebrate ngesikhathi leziro. We celebrate ngesikhathi leziro. Kanti uNkulunkulu sofahlile. Umjehova nofasha. Umjehova akwenzelwa. Umjehova uzokwenza emthuneni. Umjehova ukhumbula abantu bashanzaka. Umjehova onemandla. David, understand ukuthi David inhliziyo kaNkulunkulu. Ulimana kaDavid, ulimana kaNkulunkulu. Ulimana kaNkulunkulu, ulimana kaDavid. But wavela Jehova sekuthiwa David oningi. Wavela Jehova. Athi umnamyento obusisiwe.
ukona kwase kwala funa abantu namhlanje bathi Jehova bisela lenkonela shela 20 years ago ngoba mina ngifuna ukubona isungolile kwase kwala because ingubo kaNkulunkulu wayengekho. Hallelujah. Then uma ingekho ingubo kaNkulunkulu kuvuleka le opportunity ukuthi we can attack much. Hallelujah. Banvuna bakagcobazi. Bathi thethela uNkulunkulu sekabaphathisa. Ngeke sekuvakala umvumo. Ngoba sekuphathiswa umuntu manje. Sokuphathiswa ingubo lenemali. Lethi Bible knowledge. Jehova wethu wembethe amandla njengento. Uminami Jehova. Woman
engafiki kweminyaka yempesheni. But lo Jehova noma engakhulu athi nakafika akukule maphepha kukhishele nomunye noplothe lezathuthi sinakhishwa ngoba yena uminawe emthokozisa. Lithi wemana namanye amadoda emthokozisa, wemanawo abathathu esithandweni semlizo akabakuthi babaqenzile kathi khona Jehova lotoma ngakubo. Lithi nakema ngakubo ngoba nakavela yena. Lithi Jehova wema ngakubo ukuthi babone basha. Lithi babona sebenzile sebabane emlilweni wale ulendoda lemuthokozisa lemilabo. Ubusisiwe lohlitiyo inhlantekile ngoba ngikubona uNkulunkulu. Athina babhala umbhalo waJakobe uthi mina ngiyawukhipha inhliziyo elintshe sengifaka inhliziyo yenyama. Awuchazi bathi nje inkinga lenhliziyo yakho elintshe. Awufuni ukabhekana nenkinga ngoba lenhliziyo elintshe. Kodwa uNkulunkulu namuhla babusisiwe labo nabanenhliziyo enhlantekile ngoba ngikubona uNkulunkulu.
ikakhulu baba lelizwi lakho ngiyeke inkosi nabo wasebathemesela ilizwi lakho